¿Por qué solo los perros deben tomar clases especiales? Según la configuración, Jack es un labrador. Cuando alcanza cierta edad, se une a una clase avanzada para estudiar un currículo especial. Sin excepción, todos los estudiantes en esa clase son perros. Todo se reduce a un defecto genético en los perros. En este mundo, todos los perros son una especie especialmente creada, descendientes de lobos con cerebros mejorados. La guerra entre carnívoros y herbívoros causó enormes pérdidas, y los perros fueron desarrollados para actuar como embajadores de paz entre ambos bandos. Como una especie criada artificialmente, sus genes no podían perfeccionarse en solo 100 años. Por eso, nacen sin ser capaces de sentir emociones negativas. Por eso, en el episodio 15, Jack tuvo que comer una cebolla solo para llorar. Son naturalmente optimistas y pueden hacerse amigos de cualquier animal, ya sea herbívoro o carnívoro. Además de carecer de emociones negativas, sus cerebros modificados hacen que los perros sean la especie más inteligente. Los mejores estudiantes de cada clase siempre son perros. Por lo tanto, la escuela los entrena para aprender la verdadera historia no censurada de la guerra antigua, para comprender cómo funciona el mercado negro.